Omu kwezi kwa mwenda omwaka ogu okwire w'obukama bwa Bunyoro Kitara Fred Mugenyi akatorana Dr. Bartaz Kyamanywa Kasiriva Atwoki okuba mushikirwa w'obukama bwa Bunyoro musyo kuzomba bigyere bya Andrew Kirungi byakutaga ow'enchiro ye yahwireho kwonka karemero mu office bito Munyoro omwe orukwetwa Dennis Asimwe akaza omu kooti enkuru yaho imaru kuhakanisa ebyakozirwe ari kugira ngu okwire akaba atiine bushoborozi bwona obwo kutorana mushikirwa na kabineti. Hati kooti enkuru eshwiremu ngu byonebe okwiri yakozire bikaba biri mu mateeka mazire kole ki kooti egambire kinyakoze ngayikora ombuhikire kandi ombujunanizibwa abagatwa hamu nomuhikirwa nabutalindwa bona abanyakomere baije batandike emirimo yabo kandi atara kwakaniza okuregerera hari okwire w'obukama bwa Bunyoro Kitara Fred Mugenyi enchwamu ya kooti egi nikimanyisa ngu Dr. Kasiriva aine kuza omu office akatandika kutwara emirimo y'obukama omu maisho kuraliza abagatwa hamu nomuhikirwa mutandike emirimo yanyu mu offices z'obukama ezitarahawa chambers kandi nisimba omuhikirwa yabaye muhikirwa byakutaga bali kukola emirimo baitu kandi musaba nti ahulirize ekiragiro kya kooti. Mugenyi yaragira byakutaga okwayo office hari Kasirivu batakejunise mani okumuhuruturamu byakutaga kusavingire baitu akusubikaho kakahwayo kandi ikiriza tikakahwayo tuleke kwebura okukama tuleke kubugara mu bulemo obuli necessary sonka nyowe kinsemize ruling ensemize kandi kiri kimwe kikoleka nti kotesa zira amazima kandi okukama nibujja kulubata kulungi uleka wekitinisa katikiro myaka Dr. Kasiriva Atwoki atandike kukora na bagatwa bibona kutwashikirira Andrew byakutaga yatugira ngo naza kugambaho n'abanyamateeka be bamuhabure cyo kukurasaho nyo tibikunkwataho biri hari abantu babira bayikiranize Dennis no kwiri nibo bikwataho nyo tibine kinenge ubona kubikunkwataho. That is all I can say. Eka improve amo ati wala abantu babiri bagende bayikayo bayikiranize ibintu byabo kikinyomo office nyande munkora. But our legal team is looking at the issue to see if it has any effect on us. Way too. As far as I'm concerned, abo bakakironza byabo babiri nibo bikwataho. Okunyurura mu guha kukatandika mu mwaka gw'2022 bw'enchiro ya byakutaga yahwaho nabwa nyuma akakiko ka Royal Commission kamwongeza y'amezi 6 okutereza ebihandiko no kwayo office gashakwa nwagaba Ambrose Katoto.